Aluukkut, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi suliffeqarfik Exilis A/S kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiorfigineqassasoq USA-mi naalagaaffiup naammagittaalliuteqartarfiata tamanna aalajangiuppaa. Taamaalilluni qallunaat kalaallillu suliffeqarfiutaanniit pigineqartoq Pituffimmi sulioqartussaajunnaarpoq. Maannamummi kiffartuussinissamut Greenland Contractors isumaqatigiissuteqarfigineqarpoq. Taakkuuppullu Exilis A/S-ip isumaqatigiissusiorfigineqarneranut naammagittaalliortuusut. Suliariumannittussarsiornermi piumasaqaatigineqaraluarpoq qallunaat kalaallillu suliffeqarfiutaat isumaqatigiissusiorfigineqassasoq. Exilisilli piumasaqaatit naammassisimagai Amerikami naalagaaffiup naammagittaalliuteqartarfiata nalilerpaa. Exilisi Amerikamiunit pigineqartoq qallunaat ingerlatseqatigiiffiit nalunaarsuisarfianiippoq. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaaneqarnera partiini arlalinniit tupaallaatigineqanngilaq. Itigartitsineq illuatungiliuttunit tupaallaatigineqanngilaq. Takusinnaanikuuarput, inatsisilerineq taamaallaat tunngavigissagaanni, itigartinneqannginnissaat piviusorsiunngitsoq. Taamaammat tupaallassutigivallaarujussuanngilarput. Tupigusuutiginngilara taamani inerniisoqarnerat. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip sapaginneqarnera uggorineqarpoq. Soorunalimi uggornarpoq, uggornartorujussuaq annaaneqarnera, kisianni suliaq naammassereernikuuvoq, inernilereernikuupput, annaaneqartaa tassanngaanniit suleriuseqartariaqarpugut. Naalakkersuinikkut sullarlussimaneq tunngavigalugu tassunga killeqalersinnaanerput taanna ajuusaarnartupilorujussuuvoq. Killiffiup siunissami pinngitsoortinneqarnissaanut partiit arlalinnik siunnersuutissaqarput. Amerikkarmiut toqqaannartumik saaffigisariaqarpagut, nunarput pillugu sulisoqassappat nunarput siuttuusariaqarpoq, allanik naatsorsuuteqarnerput tassunga killeqartariaqarpoq. Iluarsiissutissaq unaassaaq, siumoreerlugu pinaveersaartitsinissaq. Ukiut arfineq-marluuppat kontrakti ingerlanissaa, ukiut tallimat arfinillit qaangiunnerannik iluarsiivigineqareertariaqassaaq. Qulaajaasoqarnissaalu suli kissaatigineqarpoq. Massakkut isumaqarpunga pingaarnerpaaq tassaasoq qulaajarneqartariaqarpoq kukkussutit ukua sumi pisimasut. Pisumimi akisussaasut tassaapput Naalakkersuisut. Suliap aallartinnerani paasinarpoq Naalakkersuisut siuliini tassani akisussaasutut inissisimasuusimapput. Qallunaat naalakkersuisuniippoq aamma kalaallit naalakkersuisui. Ajornartorsiullu taanna killiffigisimassanngikkaluarparput Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisuisa suliaq ajunngitsumik suliarisimasuuppassuk. Pituffiup Kalaallit Nunaannut iluaqutaanerpaanissaa anguniarlugu Amerikamiut suliffeqarfiutaat annertuumik nukingersaarutigineqassasoq danskit nunanut allanut ministeriat Martin Lidegaard neriorsuivoq. Martin Lidegaard ullumi Pentagonimut nunanut allanut ministerimut John Kerrymut apeqquteqarpoq. Aalajangiiffigeqatigiinnermi isumaqatigiissutaasut naapertorlugit USA illersornissamut isumaqatigiissutinik malinnissimanngitsoq Lidegaard isumaqarpoq. Jeg er glad for at kunne sige, at den amerikanske reaktion sådan set var ganske positiv. Amerikamiut qisuariaateqarnerat nuannaarutigaara. Danmarkip Kalaallit Nunaata akornanni tamanut iluaqutaasussamik aaqqissuteqarnissamik oqaluuserinnikkusupput. Aaqqissuteqarnissamulli siunnersuuteqarnissamut saqqummiussivigineqanngilanga. Achillesip isumaqatigiissusiorfigineqarnera allanngortissallugu ajornakusoortorujussuussaaq. Martin Lidegaardillu allatut aaqqissuteqartoqarsinnaanerarpaa. Jeg vil nu tage en snak med det danske Folketing og partierne der, og jeg vil tage en grundig snak. Folketingimi ilaasortat kalaallillu naalakkersuisui peqatigalugit oqaloqatiginnissaanga. Taamaaliornikkut Kalaallit Nunaat Danmarkilu USA-mut tunngatillugu ataatsimoorfeqarniassammata. Taamaaliorta periarfissarissaarnerussaagut. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq isumaqatigiissutip annaaneqarnera pillugu maani pulaartigaarput. Siullermik, aalajangerneq taamatut soorunami naalakkersuisut pakatsissutigaat aamma taamatut Exelis Servicesip suliassamik imissinneqarneranut nunatta aningaasaqarnera annertuumik eqqorneqarsinnaammat soorunami killiffik ilungersunartutut isigaarput. Qanormi iliorsinnaavunga? Tassa massakkut naalakkersuisut, danskit naalakkersuisui peqatigalugit USA-mi oqartussat assigiinngitsut suliap ingerlariaqqiffissaani assigiinngitsunik ujartuivugut aamma oqaloqatigiinnerit sapaatip akunnerini arlalinni ingerlareersut massakkut qaffasinnerusumik qinikkanut susassaqartunut assigiinngitsunut oqaloqatigiinnerit ingerlapput aamma nammineerlutik naalakkersuisuni USA-mi oqartussanut assigiinngitsunut oqariartuutitta ersarissumik apuunneqarnissaa taanna tullinnguuppoq. Vittu, uterfigeqqissavatsigit. Tassa Pituffimmi massakkut sulisorineqartut sulisoriinnarneqarnissaat pilersaarutaasoq Exelisys A/S-imi oqaaseqartartumit neriorsuutigineqarpoq. Kalaallit qallunaallu atorfillit sulisoriinnarnissaat neriorsuutigineqarpoq. Vi vil overtage samtlige medarbejdere. Vi vil Sulisorineqareersut sulisoriinnassavagut, isumaqatigiissutillu malissavagut, praktikkertunullu tunngatillugu isumaqatigiissutaareersut attatiinnarneqassallutik. Taamaalilluni Exelisip Pituffimmi sakkutooqarfimmi kiffartuussinermik oktobarip aallaqqaataani ingerlataqalerpat Kalaallit Nunaanni aamma Danmarkimi isumaqatigiissutit malinneqassasut naqissuserneqarpoq. Det bliver med de samme overenskomstmæssige vilkår, som Isumaqatigiissutaareersut massakkut atuuttut tunngavigalugit sulisorineqassapput. Kalaallit Nunaatalu akileraarutitigut annaasaqarnissaa ernumassutigineqartoq pillugu oqaaseqartartoq ima akissuteqarpoq. Og vi er en dansk virksomhed, der kommer til at betale skat i Grønland og Danmark. Suliffeqarfiuvugut Danmarkimi angerlarsimaffeqartoq, Kalaallit Nunaannut aamma Danmarkimut akileraartarumaarpugut. Pituffimmi praktikkertitsisarnermut periarfissat massakkut pioreersut Exelisip suleqataaffiginiarpai. Vi regner med at overtage alle medarbejdere. Naatsorsuutigaarput sakkutooqarfimmi sulisorineqartut tamaasa tigusinermi ilanngunneqassasut. Soorunami pinngitsaalillugit sulisissinnaanngilagut, kisianni tassa suliinnarnissamut neqeroorfigineqassapput, neriuutigaarpullu kalaallit qallunaallu sulisorineqartut massakkutut amerlassuseqassasut, aamma pilersaaruteqanngilagut kalaaliunngitsunik qallunaajunngitsunilluunniit sulisoqalernissatsinnik. Vittus Qujaukitsoq, tassa ilanngutassiami tusarparput sulisut sulisoriinnarneqassasut. Taamaammat suna ajornartorsiutitarivaa? Arlaqarput, siullermik Greenland Contractorsimi nunarput piginneqataavoq, tassuunakkullu agguagarsisarnikuulluni Pituffimmi suliassat isumagineqarnerannut. Tamakkua saniatigut siammasinnerusumik ajornartorsiutitut tikkuagassat uaniippoq illersornissamut isumaqatigiissut aallaavigalugu nunatta annerusumik iluaqutissarsinissaa taanna qulakkeerniagassaammat. Taamaattumik una Pituffimmut tunngasortaa soorunami pingaaruteqaraluartoq illersornissamut isumaqatigiissut siammasinnerusumik nunatsinnut annerpaamik iluaqutissanngortinniassallugu tassa suliassartaa naalakkersuisuniippoq. Tassa immaqa sulisut taakku sulisoriinnarnissaat naammaginngilarsi. Taavami qulakkeerinninnissaq anguniarussiuk qanoq sukataartigissuisi? Tassa naalakkersuisut suliassat ilungersunartutut aalluppaat aamma oqariartuuteqarnitsinni periarfissat assigiinngitsut atorlugit apuunneqareernikuupput nunatsinniit soqutigisatit sumiinnerat, sumiginnaanermut oqartoqassappat uaniippoq nunatsinni ukiorpassuarni illersornissamut isumaqatigiissut Pituffimmi annikitsuaraannarmik iluaqutaasarsimavoq, taamaasilluni nunatsinni illersornissamut suliat assigiinngitsorpassuit nunatta tamakkiisumik iluaquteqarfigisarsimanagit inuussutissarsiornikkut, ilinniartitaanikkut, angallannikkut, takornariaqarnikkut assigiinngitsorpassuartigut suli nunarput annerusumik pissarsisariaqarpoq. Tassa immaqa kiffartuussinissamut isumaqatigiissut qaammatit arlallit eqqartorneqareerpoq. Naalakkersuisunngortitsigassili pinartutut soormi suliarisimanngilisiuk? Pinartutut suliaq ingerlanneqarpoq. Uani kisianni maalaartarfimmiit suliap ingerlanera aamma ataqqisariaqarpoq. Tassami maalaartarfiup aalajangiinissaanut uani qinnuteqarnermi imaluunniit suliariumannittussarsiuussinermut tunngasut kisimik aalajangiiffigineqarnikuummata. Politikkikkut aningaasarsiornikkullu ajornartorsiutip qitii suli tikinneqanngillat, taamaattumik politikkikkut taakku susassaqartunut sapaatip akunnerini tulliuttuni qaqinneqartussanngorput aatsaat. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkukkavit. Qujan. Puisit amiinik avammut niuernermi EU-p akornuseriaannaagaa Folketingimi ilaasortaq Doris Jakobsen naliliivoq. EU-p kommissioniata nutaatut siunnersuutigisaa naapertorlugu EU aatsaat puisit amiinik eqqusseerusuppoq. Inuiaqatigiit ataannarnissaannut iluaqusigisinnaappata annerusumillu aningaasarsiutaanngippata. Doris Jakobsen paasinninnera naapertorlugu tamanna isumaqarpoq. Puisip neqaa tamakkerlugu nerineqartarpat EU-mut puisit amiinik akuerisassanik aatsaat tunissasoqarsinnaalissaaq. Ikummatissat akii apparallarsinnaanngillat, naak nunani tamani niuffannermi akit ukiuni kingullerni apparujussuaraluartut, akit qaffasinnerit attatiinnarneqassasoq, inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq paragraf 37 naapertorlugu Hans Enoksenip apeqqutaanut akissuteqarluni taama allappoq. Vittus Qujaukitsup naatsorsuutigaa KNI aprilip qaammataani ikummatissarsiниassasoq. Taamanikkoornissaanullu aatsaat akinik appaanissamut periarfissaqarnersoq aalajangerneqarsinnaassasoq. Ilinniarnissamut qinnuteqarfissaq kingulleq tassaavoq februaarip 27. Nunatsinnili sanaartornerup unikaallassimanera ilutigalugu assassorluni ilinniarnissamut sungiusaammik suliffissarsiniartarnerit killeqalerattuinnarput. Inuiaqatigiit atugartuunngussappata oqartoqartarpoq aqqut tamatumani ataasiinnaasoq. Tassalu ilinniarneq, ilinniarneq, taamatullu ilinniarneq. Ullut tamarluinnangajaviisa inuusuttunut takkuttoqartarpoq praktikkerfissarsiortuni. Ilinniarfissalli killeqarput sanaartorneq uninngammat. Inuiaqatigiit iluanni oqallittoqarpoq, aningaasameertoqartoq. Inuiaqatigiinnili aningaasameertoqaraluartoq suliffeqarfiit ilinniartuutillit suliakkerneqarnissaannut suusupagineqartarnerat sanasup namminersortup maluginiagaasa ilagaat. Soorlu Namminersornerullutik Oqartussat assersuutigalugu inissiaatiminni allaffissuarminni tamakkuninnga iluarsiiviani allaffimmi aqutsiveqarfik. Naluara suna najoqqutaralugu suliassanik tunioraasaarnersut. Uagut nammineq suliffimmi piginnittuusutut. Ukiumut ataasiarluta immaqa suliassannguamik tunineqartarpugut. Tassuuna takussutissaannaavoq qanoq ilinniartoqarneq pingaartinneqanngitsigisoq. Ilinniartunngorniarnermi suliffissanik sungiusarfissanik amigaateqarnerujussuaq pillugu inuusuttut Inatsisartuisa siunnersuuteeqqammerpaat ilinniarfinni sungiusaammik suliffissanik tamanik pilersitsisoqassasoq. Praktikkerfissaqanngitsorpassuugami ullumikkut atugarusukkaluarlutik. Taava taakkua praktikkerfissarsiuunneqarnissaat anguniarlugu una siunnersuutigisimavarput. Isumarlu tamanna sulisitsisumit ajorineqanngilaq. Uanga aamma soorunami susassaqannginnerminngaanniit, pissaqanngivinnerminngaanniit ajorinngeqaara. Aamma sanaartornerup iluani, sanasunngorniap iluani aamma taanna atuutereerpoq. Ukiullu marluk skolepraktikkersinnaallutik. Kisianni ukiut marluk ingerlaneranni praktikkerfissarsinngikkunik taanna skolepraktikkersimaffigisaraluartut annaassavaat. Suliffinnilli sungiusarfissaaleqineq anigorneqassappat pineqartumut attuumassutillit tamarmik suleqataasariaqarput. Oqariartuutigineqartarpoq politikkikkut ilinniarfissaaleqineq sulissutigineqassasoq, kisianni aamma isuma taanna ajunngeqaaq. Kisianni aamma taakkuinnaanngitsut atorfilittat, titartaasarfiit, suliffeqarfinni ilinniartoqarfiusunik aperinnissinnaanerat aamma taanna ammaanneqartariaqarpoq. Soorlu qanoq aperinnilluni? Soorlu akikinnequsaannermi peqataarusunnersugut, tamakkuninnga aperineqartartuugutta, soorunami aamma qularinngilara ilinniarfinni amerlanerusunik pilersitsisinnaassasoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen sungiusaammik suliffissaaruttarneq qanoq aaqqiissuteqarfiginiarneraat pillugu aperaarput, imalu akivoq. Siullermik oqaatigisariaqarpoq una inuiaqatigiit iluanni inissisimanerput ersersiinnarpaa praktikkerfissanik amigaateqarneq. Ilisimaarivarput aamma eqqumaffigalugu suliariniarsarivarput. Imannak pigereerkagut atorluaqqinnerusariaqarpagut, soorlu suliarinnittussarsiornermi, immaqaluunniit qanoq, suliassamik tunniussiniarnermi piumasaqaatit annertusisarusuppagut soorlu praktikkerfissat aalajangersimasut soorlu akiinnaapinnagu, pitsaassusaannaapinnagu praktikkerfissanik aamma tunniussisinnaanera taanna pitsanngorsarusupparput. Nivi, tassa massakkut killiffik ilungersunartorujussuuvoq. Inuusuttuaqqat arlaleriarlutik qinnuteqaqattaartariaqartarput praktikkerfissaqannginnamik. Qaqugu taava iluatsissinnaanngussappat taakku ilinnialersinnaanissaat? Tassa ataqatigiissaartariaqarpagut soorlu aamma aatsaannguaq oqartoq. Taanna praktikkerfissanik eqqumaariffigeriarlutigit aalajangersimasut taakku oqaannarnata aftalemi taava aamma eqqumaariffigalugu soorlu suliassaq aallartereerpat tjekkertarlugit. Taanna pitsaaffigissavara. Taava aappaattut taanna skolepraktikki aamma pioreersoq suli pitsanngorsaqqikkusupparput. Qaqugu? Tassa suliaq massakkut aallartippoq kisianni finanslovimi aamma suli saqqummiunneqanngitsumi takussuarput imaattoq aningaasat siunnersuutigineqassanersut taassuma tungaatigut. Tassa naatsumik oqaatigalugu praktikkerfissanik tunngatillugu massakkut aaqqiiniarsarivusi. Taamaappoq. Skolepraktikki annertusarnissaanut tunngatillugu aamma. Nivi Olsen, qujanaq takkukkavit. Januaarip qaammataani suliffissarsiortut siornamut sanilliullugit ikileriarsimapput. Suliffissarsiortut 2015-imi januaarip qaammataani nuna tamakkerlugu katillugit 4402 suliffissarsiortutut Naatsorsueqqissaartarfimmit nalunaarsorneqarsimapput. Taakkunannga 737 nunaqarfinneersuupput. Taamaalillutik suliffissarsiortut siorna qaammatip taamaalineranut sanilliullugu 552-inik ikileriarsimapput. Illoqarfiit nunaqarfigisai ilanngullugit soorlu Nuummi innuttaqarfiunerpaasumi suliffissarsiortoqarnerpaavoq. Tamaani 957 suliffissaaleqisutut nalunaarsorneqarsimapput. Illoqarfinni nunaqarfinnilu suliffissaaleqisuni angutit arnanut sanilliullugit amerlanerpaapput. Kujataani inissianik attartortittakkanigit anisitaasarnerit misissorneqartussanngorput. Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen taavalu ineqarnermut, sanaartornermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen tallimanngormat taamak isumaqatigiissuteqarput. Juunip aallaqqaataa nallertinnagu pingaartumik Narsami ineqarnermut akiitsut suleqatigiissitamit misissorniarneqassasut isumaqatigiissutigineqarpoq. Ineqarnermut akiitsut qaffanneqarnissaa pinngitsoortinniarneqarnissaanut iliuusissanik naleqquttunik suleqatigiissitaliaq aamma siunnersuussiortussaavoq. Kujataaniinnassaagut. Kujataani Killavaat Alannguani Tanbreeze Greenland A/S aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiortoqarsinnaaneranut misissuilluni aallartimmalli ukiut 14 ingerlareerput. 2001-imi qanoq aatsitassaqartiginera pillugu misissueqqissaarnissamut Tanbreeze akuersissuteqarfigineqarpoq. 2012-imi misissueqqissaarnerit naammassineqarput. 2014-imilu aatsitassarsiortoqarsinnaanera pillugu Kujataani tusarniaasoqareersoq aatsitassarsiulernissamut qinnuteqaat Naalakkersuisunut tunniunneqarluni. Killavaat Alannguani aatsitassarsiornerup aallartinnissaa kujataamiut utaqqikatappaat. Aatsitassarsiorniallu ukioq manna aallartissinnaanissaat kujataamiut kissaatigalugulu neriuutigaat. Aatsitassarsiortunut sullissisuni sulisut utaqqikatapput. Suliffissaqarusukkit aamma allat suliffissaaleqisut suliissappata taanna neriuutigineqarpoq Tassa qangali misissuiffiginikuugamikkimi utaqqikatannarsiuk qaqugu aallartinnissaa tusassanagulu. Savatilik aamma utaqqikatappoq. Ullumikkumut killiffipput aningaasarsiorneq eqqarsaatigissagutsigu. Killiffipput pitsaannginnami. 250 missaaniipput. Sulisartut aamma utaqqikatapput. Suliffissaaleqineq suli annertuumik maani. Sulisartut aningaanniit erinittappugut. Taanna misersussaanngilaq. Taamaammat aatsitassarsiulernissaq isumalluarfigineqarpoq. Soorunami isumalluarpunga pilersitseqarnissaamut inuit amerlanerit maaniilerniassammata. Allatut ajornavissimik aatsitassaativut isiginnaaginnarsinnaannginnatsigit. Navianavissiisimanngippat taanna isumalluarfigivara. Tassami aporfissanaasiit arlaqarpallaassanngippat isumallualersitsivugut kisianni naammassilersuullu arlaat saqqummerlutillu akornutit. Taama iliortuarama. Massakkut aatsitassarsiorneq eqqaaneqaraangat pisariusorujussuarmik suliassaq ingerlanneqartalernera kipiluttunarpoq. Aatsitassarsiortoqalerpat suliffissat neriorsuutigineqartut 230-usut Kujataanut sunniutilerujussuussangatinneqarput. Soorunami malinnassaqaaq. Suliffissaq allanngorpat aamma inuit aamma allanngussapput. Inuillu aamma qimanerulerlutik, suliffissaqarnerulerlutik kikkut tamarmik. Kuannersuarninngaanniit Killavaq Alanngua allatut isigisarpara. Uumasuuteqarnermut tunngasunut navianartutut suli eqqarsaatigerpiarsinnaannginnakku. Killavaat Alannguani aatsitassarsiorniat Tanbreez Greenland A/S Naalakkersuisut akuerissagaat allaat kaammattuutigineqarpoq. Soorunami neriuppugut. Aamma taanna sammineqarnikuugaluarmat neriuppugut Naalakkersuisut akuersassasut aamma kommuni qanimut suleqatigalugu aamma ingerlanneqareernikuummat. Aamma pikkorissaasarneq ingerlareernikuugammat sulisussani. Taamaattumik pisariaqarluinnarpoq piaartumik aallartissinnaanissaq. Killavaat Alannguani Tanbreez Greenland A/S-ip pilersaarutaa pillugu isumaqatigiinniarnerit suli ingerlammata Naalakkersuisut assigalugit Kommune Kujallermi borgmesteri Jørgen Wæver Johansen aamma oqaaseqarsinnaanngikkallarnerarpoq. Taavalu maannakkut angalaalaassaagut. Assiliivik angallattagaq una atorlugu nunatsinni illoqarfinni aqqusernit sumiiffillu assiliortorneqarput. Assiliivik angallattagaq 15-inik assiliiveqartumiit assilisat nittartakkakkut Google Street View-mi massakkut takuneqarsinnaalerput. Assiliivik angallattagaq trackerimik taaguuteqartoq oqimaattukasiuvoq. Altså, den er ikke super behagelig at have på. Så efter et par timer, så bliver jeg en lille smule træt. Atorlugu iluaakujuppoq. Akunnialuimmi nammareerlugu qasunarsilaartarpoq. Assilisallu ajunngilluinnartut assilineqarnissaat pingaaruteqarnerat eqqarsaatigiinnarneqartarpoq, taakkumi iluatinnaqaat. Og så går man ind på adressen google.com/maps. Assilisallu google.com uingasoq Mapsimi takuneqarsinnaapput. Bliver optaget 360 grader. Nuummilu aqqusernit assilineqarsimasut ilaatigut nittartakkami uani takuneqarsinnaapput. Men her vil jeg så kunne, lad os prøve at køre. Uani Nuutoqaq takusinnaavarput, angalalluta takusalaariartigu sassuma arnaa ornissinnaanerlugu. Jeg har den. Asiaq aamma Visit Greenland suleqatigiillutik sumiiffinni assigiinngitsuni assiliisitseqattaarput. Den vejer 22 kilo. 22 kilonik oqimaassuseqarpoq. Qujanartumilli biilimut ikkunneqarsinnaavoq, imaluunniit umiatsiap qaavanut ikkunneqarsinnaalluni. Biilinulluunniit ammasunut soorlu AVT-nut ilaalluni assiliiutigaluni angalaartoqarsinnaalluni, soorlu Tasiilami taamaalioratta nuanneqisoq. Den ser også sådan lidt stjernekrigsagtig ud. Go! Nunatsinni sumiiffit arlalippassuit nittartagakkut toortaasaqattaarluni angalaarfigineqarsinnaasut ukuupput. Dinitaq Qillaq, Tasiilaq, Qaqortoq i Sydgrønland og Narsaq, Narsarsuaq, Qassiarsuk, Tasiusaq, Paamiut, Nuuk, Kapisillit, Uummannaq, Ilulissat. Og det giver jo et meget bedre indtryk, hvis man bare ser nogle flade billeder på en hjemmeside eller en brochure. Man får et øjebliksbillede af, hvordan det ser ud i Grønland i dag. Kalaallit Nunaanni massakkorpiaq qanoq isikkoqarnersoq tassa takuneqarsinnaavoq. Nittartagakkut nunatsinniit assinik isiginnaartut arlaqartut tupaallassimasut Visit Greenlandimit maluginiarneqarpoq. De er overrasket over, hvor flot det er, og at mange skriver, at de ikke havde troet, at det så sådan ud. Kusanassusersua tupaallaatigisimavaat, amerlasuullu allapput Kalaallit Nunaata isikkorisaa taamaannissaa naatsorsuutigisimanngikkaluarlugu. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput naak uagut nammineq nittartagarput ajunngikkaluaqisoq taamaattoq inuit ilaannaasa nassaarisinnaasarpaat. Kisianni Google nunarsuaq tamakkerlugu inunnit tamanit nalunnginneqareerpoq. Assilivik atorneqartoq attartugaannaammat Googlemut Californiamiittumut utertinneqarumaarpoq. Nunarput ilisimasassarsiorfiginnarnagu aammali oqaatsit tungaatigut allanik periarfissaqalerputit. Isigiarsuttuuguit atuarniarninnik ajornartorsiuteqaruit imaluunniit naqinnernik ilisarinnissinnaanngikkuit maanna qarasaasiakkut atuffanneqarsinnaalerputit. Atuffassissut Martha misilipparput. Kalaallisut qarasaasiakkut atuffassissut Martha piareerpoq. Atuffassissut atserneqarsimasoq Martha taama nipeqarpoq. Danmarkimi isigiaarsuttunik tappiitsunillu ilisimasaqarfiup Syncenter Refsnæsip kalaallillu oqaatsinik ilisimasallit atuarniarnermillu ajornartorsiutilinnik ilisimasallit suleqatigiinnerisigut maanna kalaallisut atuffassissummik pilersitsipput. Atorsinnaanissaalu pisariunngilaq. Så hvis man vil hente den syntetiske grønlandske stemme, så skal man gå ind på en hjemmeside, som hedder Atuffassissut atulerniaraanni nittartagaq versuit pingasut .atuffa.gl atorniaraanni saamiatungaaniittoq tuugassaq syntetisk grønlandsk stemme tooriarlugu ilitsersuutit malikkaanni aaneqarsinnaavoq. Kalaallisut atuffassissummik sananermi atuarniarnermik ajornartorsiutillit periarfissikkusunneqarput. Jamen, formålet er jo at skabe en stemme, som gør, at man nu er i stand til at anvende isigiaarsuttut atuarniarnermillu ajornartorsiuteqartut ikiuutit atorlugit allatanik atuffanneqarsinnaalernissaat. Hjælp til at få læst skriftligt materiale op. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Karl Kristian Kruse marlunngornermi februaari. Kalaallisut oqaatsigut oqaatsinut allanut sanilliullugit immikkuullarissuummata ikiuummik pilersitsiniarnermi kalaallisut oqaatsinik ilisimasaqarluartumik suleqateqarnissaq pingaaruteqartinneqarsimavoq. Og en af de helt store udfordringer, som har været i forbindelse med at få lavet Kalaallisut atuffassissummik sananermi unammillernartut ilagaat kalaallisut oqaatsinik naammaginarluinnartumik ilisimasallit amerlanngimmata. Kalaallisullu oqaatsit pillugit paasissutissat killeqarmata. Saqarfik Syncenter Refsnæsip Namminersorlutik Oqartussat ukiorpassuarni isigiarsuttut pillugit ilisimasanik ikorfartortarsimavai. Atuffassissut ukiuni pingasuni ineriartortinneqartoq Veluxip aningaasaateqarfianniit aningaasalersorneqarpoq. Tassaapput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigulli nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk ajunnginniarisilu.